Haimena je ting hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riame ne namai chitkeu zie 5 kum 2022, hemamai ting hegî gu Zeme ma nsa, Zeme kuane haimena hangge pau gai de ra de lei. Indiaram ge kaketeime teacherme mina hang 46me je National Award heto hî pei ra hangge kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage North East State gene du mina hang sename kaketeime teacherme ilangme penui hangge National Award pei ra hangge kelang gai lei ze sa lei. Zai Indiaram ge kaketeime mina hang 46 teacher ilangme hangge heto hî pei ra hangge ze India gu President kachibe pui Droupadi Murmu ne namai chitkeu hezie 5 kum 2022 hemamai kaketeime gu tingmik Teacher Day mai ge New Delhi Vigyan Bhawan gene heto hî ze peipat kai lei ze sa lei. North East State gene mina hang sename National Award heto hî kaketeime ilangme teacherme je heto hî pei ra hangge kelang gaime bau ze Sikkim gene mina hangna, Manipur gene mina hangkat, Nagaland gene mina hangkat, Meghalaya gene mina hangkat, Tripura gene mina hangkat, zai Assam gene mina hangkat ze kelang gai de lei ze sa lei. Zai Nagaland State gene teacher kaketeime ilangme National Award heto hî pei ra hangge kelang gaibe pui zi zene Mimi Yosu lei ze kacheu lei. Zai Mimi Yosu ze head teacher, teacher ruage kaketeime ruage pe peitewbe pui GMS Officer Hill lei ze sa lei. Zai Nagaland State gene National Award heto hî kaketeime ilangme hangge heto hî pei ra hangge kelang gaibe pui Mimi Yosu ne Nagaland zi tew ndi gai beibe ziegene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio zai Nagaland State BJP Bharatiya Janata Party gu President Temjen Imna Along ne lei ze getuabe sam zai penui suibe sam recha gai de lei ze sa lei. Zai North East State Assam Cachar District ge Assam Rifle mpeu ne penâu pa ngualung ze bambe pui benai pe na mpuimi ze zenai hechitkeu hezie 4 kum 2022 ntak mai gene tewchat ni de lei ze sa lei. Zai chi sipai mpeu Assam Rifle mpeu ne penâu benai pe na mpuimi ze kautewbei ne tewchat ku mei kacheube ze chuna riâ changbe parimba zai patimdeu ze chima ze larei lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze Assam Rifle mpeu penâu tew ze ngualungbe bambe pui zai pa ne deichat nibe pui zi zene Manika lei ze kacheu lei, zai petingkum zene 31 lei ze kacheu lei, zai pe na meraibe pui mpuimi zi zene Ridi lei ze kacheu lei, zai chi mpuimi ze du petingkum 12 runne kau rei lei ze sa lei. Zai policeme ne sa ze chi Assam Rifle mpeu zene penâu Manika benai pe na heleu'mpoine Ridi kacheube pui du ze kilometer 15 Cachar gene tat ra hangge deube bam Srikona camp ge penui gu quarter lung gene tewchat kai lu ze pe ki ge laleu lei ze sa lei. Zai penâu benai pe na mpuimi je deichatbe peu Assam Rifle mpeu zi zene Ravinder Kumar lei ze kacheu lei. Zai pa bambe bam zai peram zi zene Akhnoor area, Jammu and Kashmir gene lei ze kacheu lei. Assam Rifle mpeu ne chi penâu Manika benai pe na mpuimi Ridi je tewchat kai lu ze paktibe ziegene pe ki ge ga laleube ziegene policeme ne pechu ze peu pero de lei ze kacheu lei. Zai pechu ze peu pero ro ze quarter taige temple taigene pechu ze peu dau de lei. Chigene policeme ne pechu ze nîm ni de lei ze sa lei. Chipau ziegene policeme ramme ne Assam Rifle mpeu penâu benai pe na heleu'mpoine je tewchatbe peu ze chuna nîm lu ze kautewbei ne chi pe na heleu'mpui benai penâu je deichat mei kacheube ndeu ramme ge ze zai kecham cham ramme pechu nîm lu ze investigation mâ kemat ze la lei ze kacheu lei. Zai South India Tamil Nadu Cuddalore District ge du mpuimi class 11 kau zai petingkum 16 kau ne pe gu school taige henapoine mpungpat ze lungkeu gai lu ze chi pe gu school taige hênam zeu bam ge keliam gai bei tuâ gai beibe ziegene henapoine lungkeu hechi dabe poine ze pakringbe sau gai di lei ze kacheu lei. Zai mpuimi class 11 kau zai petingkum 16 kau ne ngimpoine lungkeu hechi da kai lu ze pe gu school taige hênam zeu bam ge keliam gai bei ze tuâ gai bei ze chai dibe kechaipum ze chige kaketeime studentme ramme leisiname ramme ne ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai South India Tamil Nadu Cuddalore District school leisiki ge kaketeime ramme ne chi ngimpoine gu kechaipum ze ngaudau gai lu ze policeme dage pei gai beibe ziegene policeme ne class 11 ge kaketeibe pui zai petingkum 16be pui du ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ramme ne chi mpuimi du ze nîm lu ze mâ kemat ze investigation lu gai dege class 11 ge kaketei pui zai petingkum 16be pui zene sa ze chi pechu dei mpung aibe peu zene class 10 kau zai pa private school ge tat ku lei ze kacheu lei. Zai mpuimi ne sa ze chuna pa ngimpoine lungkeu zai mpungpatbe ze du class 10 zai private ge kaketeibe peu zene mâ keta leine pi ra kau lei ze ngimpoine pui ne acheu ze sa lei. Zai Nagaland Eastern ge bamramme ne penui gu state Nagaland gene peipat chamchei ze pei ra hangge demand tew ze kie kakadai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Eastern ge bamramme ne sa ze Nagaland state gene penui hangge state chamchei ze peipat kai lei mak tina makum tingkum kum 2023 ge assembly election Nagaland ge bam ge Eastern Nagaland gene mina hangkai MLA bam leine mi du election ge ze gezau mara lei ze acheu ze sa lei. Zai anui haimena ne chige ra hangge i lei Nagaland Eastern ge district bamramme ze. Nagaland Eastern ge district bamramme zene Mon District, Tuensang District, Kiphire District, Longleng District, Noklak District zai Shamator District, pelane district seruk lamui lei. Zai tat tibe kepaîkeu hezie 26 kum 2022 mai ge Eastern Nagaland People Organisation, ENPO, politician zai seven tribal body zai makdap gu organizationme ramme ne Dimapur gene ntau hero ze bam de lei ze kacheu lei. Zai chige penui ntau kaherobe ge penui ne sa ze Eastern Nagaland ze Nagaland gene state chamchei ze peipat lei mak ti zai na kum 2023 kum ge assembly election bam ge mi du MLA du zai kecham chambe kezau mak ku lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum 2022 Asia Cup mi ba gene lakbe nta cricket Pakistan versus India nzenai hechitkeu hezie 4 kum 2022 ntak mai hegi ge kantabe ge Indiame Pakistanme je lak ti de lei ze kacheu lei. Zai India versus Pakistan cricket mi ba ne lakbe nta kantabe ge Indiame ne over 20 ge pelane run score tew gaibe ze 188 kerne run score tew gai zai mina hangsena wicketme out ti de lei ze sa lei. Zai pakenabe ge Pakistanme ne over 20 ge over 19 ze ball 5 ge run pelane 182 score tew gai zai penui gu wicket out tibe mina hang mengeu runne out lei ze kacheu lei. Zai Indiame nai Pakistanme je cricket nta chu mak ge toss tew lei ze kacheu lei. Zai chi toss tewbe ge Pakistanme ne toss ze ngam ni de lei. Zai chi Pakistanme ne toss ngam nibe luigum ze Pakistanme ne lak rai ma ze kane ball ze pai rai ra hangge kaklang lei ze kacheu lei. Zai Russian, China zai country 15me military drill sipai hero lu ze sipai pum tew nsa zai gimi ramme kap hedabe ge Russiame gu henei hedui henei kahereibe hedui nei kedibe i kakesangbe teilia de lei ze kacheu lei. Zai chige country 15me sipai hero lu ze military drill zai military exercise tew ze sipaime ramme penui pum tew ncha zai penui gu gimi kap hedabe ge Chiname gu sipaime ne wangkie lang lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge Russia zai pakechumbe ge India zai pamedaibe ge Syria zai pamengeube ge Algeria lei ze kacheu lei. Zai tat tibe hechai kak ba mai ge Russian gu Defence Ministry ne sa ze country 15me wang hero ze Japan taige sungkling bambe gene military exercise zai military joint drill tew de lei ze kacheu lei. Zai chige joint military drill zai joint military exercise tewbe ge ziemmena sipaime ramme wang gaibe pelane 50,000 riâ wang gai lei ze kacheu lei. Zai Britain gu Defence Ministry ne sa ze tingtie suna henai kum ga sipaime ramme wang gaibe ze 15,000 â kie lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu hezie 5 kum 2022 hemamai ting hegî gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.